Og nú sem þetta Ingimar að kveðja, spilar uppafið að messunni og Heiðmar að taka við. Já. Og Anna Fía skýrir frá því allir svo í lokin hérna og kveður Ingimar. Þannig að þegar að ég má lesa útgöngubænina, þá hvað hún orðið þá? Já. Alltaf Jón kom ekki að hringja. Sko hann ætti að gera það ef alltaf er feldi, en það er kannski best að hringja. Já, blessaður Jón. Kristinn, það herðum, messan alveg að byrja. Ertu ekki að fara að koma? Já, fínt, ok. Já, þess. Drottinn sé með yður. Og með þínum anda. Látum oss biðja. Það er mjög dýrmætt að vera prestur. Það getur stundum verið dálítið erfitt, en í heildina er það mjög dýrmætt. Sumir hallast reyndar að því að þetta sé kannski frekar svona eins konar lífsstíll fremur en venjulegt starf. Maður fórnar einhverju svona einkalífinu og gengur inn í ákveðið hlutverk. Maður er alltaf prestur. Þetta er, já, eins og að bera kross sem maður hefur alltaf á bakinu.
Eldamennskar hefur nú ekki verið mín sterka liðskala segir. Það hefur yfirleitt verið kona sem hefur séð þá hluti. Meira. Ég hef reynt að þetta alveg samt. Hvað er kona þér? Kona mín er hjúkrunarfræðingur á Grænlandi. Hún er að reisa þar af. Þegar hún misti vinnu hérna þá fór hún í aflýsingar í hjúkrun á Grænlandi. Kemur og fer, hoppar á milli. Það er nú það, það er alltaf erfitt að hafa hana svo langt í burtu, blessa það. Við tölum saman næstu því á hvernig degi og annarkvort að ég hef Skype, Instagram sem nú gefum síman og svo skrifumst við á e-mail, ástarbrjöf. Það er út af fyrir sig. Það er út af fyrir sig. Líka skemmtilegt, en þetta er hægt í einn tíma svona. Þetta er ekki hægt í lengur. Sælustu mín. Já. Nei, ég gæti ekki hringt í gærkvöldi. Ég vildi endilega heyri þig núna. Já, við erum bara á fullu. Það gengur mjög vel og mér sýnist að við séum alveg á réttu róli. Ég hef svona aðeins talað við lögmanninn og honum sýnist þetta að vera allt í svona eðlilegum farvegi. Þetta er búið að vera dálítið erfitt. Blessaður og sæll. Velkomin. Þakka fyrir. Vil ég kaffisopa? Já, farðu með. Nei. Alveg bara eins og enginn, sæll. Eins og enginn verið hérna. Ert þú stærsti prestur á Íslandi? Já, næstastur. Já. Ég er afskaplega hamingjusam. Ég fyllist alltaf af gestum alla daga og sýna mér ástúð og hlýju. Og þá fyrst fer maður að skilja hvað maður hefur kannski ekki verið vondur. Já, einmitt. Það er fólk sem þykir vænt mann. Nákvæmlega. Og þá fer manni að þykja ennþá vænna það. Einmitt. Og þetta er yndisleg tilfinning að finna þetta. Segðu mér eitt, þegar þú fékkst að vita svona hvernig staðan væri og hvað væri svona í umsiglingu? Það kom mér mikið óvart viðbrögð mín. Þau eruðu engin. Ég var ekki hissa, ég var ekki hræddur, bara engan ótta við framtíðina. Og það er líkindum út frá því að 1960, þá lendi ég í slysi, að líkindum hef ég þá upp frá því vitað að þegar ég færi, þá væri það allt í góðu. Ég fylltist eftir þetta aldrei ótta við svefnin eiliga, kveið honum ekki og kvíð honum ekki. Og viðbrögð mín voru þau að þegar að læknirinn sagði og þetta fólk sem tilkynnti með þetta, ég væri með ólæknandi sjúkdóm sem myndi draga mig til dauða, þá var mér sama. Þetta er mjög, skrítið að segja frá þessu. Ég er ekki nema 70 og eitthvað aðtækja. Ég á góða og yndislega fjölskyldu og eiginlega stendi ég í því stundum við fólk sem kemur hérna að hugga það. Já, einmitt. Að útskýra fyrir
að þetta sé allt í lagi. Já. Og það sé trú mín sem gera það verkum. Já. Ég hef alltaf haft trú á því besta og því sem Kristur kendi. Þó mér aldrei tekist að fara eftir því, en þá hef ég trú á því. Einmitt. Einmitt. Og ég held að þessi trú mín á þetta, á boðskapinn góðmennsku og fegurð í hverju manni, að það hjálpir mér núna alveg ofsalega mikið. Já, ég er samfélagur það líka. Ég fer ekki í gegnum þetta nema í gegnum með trúna. Já, og það er hún sem gerir þið sterkan. Það er hún. Já. Þessi hérna mynd, þú ert búin að vera með þessa hérna mynd í... Já, hún er búin að vera nokkuð lengi. Ég á eftir að setja inn á hana. Ég á eftir að reyna að fá aðeins meiri dýpt. Ég var ekki orðinn veikur 2007, ég var bara hættur að vinna. Og þá fór ég að taka upp á þessu. Og svo veikist ég á þessu ári og byrja að mála, hafa eitthvað fyrir stafni. Ég veit ekki hvað ég gerði allan daginn ef ég hefði þetta ekki. Sæti við tölvuna og leiði kapal. Já, Ha. einmitt. En þetta ertu orðan svo, þú ert skapandi og núna einmitt ertu svo skapandi. Nú er ég kannski fyrst að segja eðlilegur. Þetta er, og lifir einn dag í einu og ég menn þetta Já, er bara... lifa bara einn dag í einu. Tek ákvörðun þegar ég vakna hvað ég ætla að gera í dag. Daginn tók ég ákvörðun, ég mála ekkert í dag og ég gerði það ekki. Einmitt. Ég nýti þess afskaplega vel að vera prestur. Þetta er gefandi starf, þetta er fjölþætt starf og ég kann því afskaplega vel að fást við þau verkefni sem að starfið býður upp á. Einu vandamálin í starfinu eru heimatilbúin vandamál, svona úr kerfinu í kringum starfið. Svipaðu við getum gert greinamun á trú og trúarbrögðum að þá einmitt verða vandamálin kannski til úr þessu kerfi utanum innihaldið sjálft. Og þetta eru svona smá púkar sem maður þarf að eiga við. Og það er mjög slæmt þegar mjög stór hluti af starfsorkunni fer bara í það að vera að berjast við einhverja utanaðkomandi púka. Svona í kerfinu sem að gera manni erfitt að starfa. Ég hef aðeins þurft að berjast við slíkt upp á síkastið. Já, það sem við ætlum að fara yfir, sko, fyrst og fremst, númer 1 og 2, ætlum að skoða bæði þá skuggana í sambandinu og styrkleikan
Við ætlum að skoða sóknarfærin sem þið hafið í ykkar sambandi. Það sem þið hafið ýmsa möguleika til þess að gera hluti sem þið eruð ekki að gera í dag. En þau myndu bæta stórlega bæði ykkar eigin líðan og bæta lífsgæði ykkar sem einstaklinga og svo að lokum bæta ykkar hjónaband, gera það betra. Og svo í lokin þegar við erum búin að fara í þessa 3 þætti þá myndum við fara yfir þætti sem að svona, þið vitið að þið þurfið að laga hjá ykkur, bæði sem einstaklingar og sem hjón. Ég er að fara núna niður á biskupsstofu og ég er að fara að skila inn bréfi þar sem að ég er að biðja að verði úrskurðað í þeim málum sem ég hef verið að berjast í undanfarna mánuði. Nú er ég að fara til áfrýjunarnefndar sem er eins og Hæstiréttur innan kirkjunnar. Sko, ég er ekki í stríði við fólk. Ég er í stríði það að það verið farið eftir lögum og reglum og sannleika og réttlæti. Það er það sem ég er að berjast fyrir. Reyn, heyrðu, ég þarf að afhenda þetta bréf og þarf að fá kvittun fyrir þess móttöku þess. Móttöku. Að því ég kemur það svona. Já. Þú veist að gefa hérna. Árið 2009 ákvað kirkjuþing að sameina Selfoss sókn við Hraungerðis prestakall þar sem ég hafði verið sóknarprestur í tæpa 2 áratugi og þar með varð ég sóknarprestur Selfoss prestakalls. Þetta var svo sem ekki gert að minni beiðni og síðan var ákveðið að ráða prest þjónustunni til aðstoðar. Þegar ég settist niður með honum og við fórum að fara yfir verkaskipta samning þá sá ég að það var ekkert inn í myndinni að skipta störfum, heldur var hann ákveðinn í því að fá í gegn orðalag það að presturinn ætti að sinna umsjón og sjá allt daglegt kirkjustarf í Selfosskirkju og ég ætti bara að halda áfram að sjá sveitirnar. Og það endaði síðan með því að biskupinn ták ákvörðun 11. maí 2010 sem hljóðaði í meginatriðum eins og hann hafði óskað eftir presturinn. Þannig að það var greinilega búið að undirbúið allt saman fyrirfram. Og ég gat ekki skrifað undir slíkt vegna þess að slíkt var andvert lögum og reglum. Eftir það er ég raunverulega bara sóknarprestur að nafninu til og presturinn situr í stól sóknarpressins. Og ég bíð núna bara eftir því að þetta verði leiðrétt. Halló. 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 Ertu þarna? Já. Já. Jæja. Þú ert allir fín. Þú ert allir fín. Já, það er sunnudagur. Var einu svona af einhverju tilbreytingu. Þetta er svona bara eins og í gamla daga, maður klæði sig við. Já, gaman að heyra það. Já. En hvernig er veðrið? Það er ágætis veður núna. Það er bara logn og stillur og hafísinn er
að hverfa að mista leyti, þannig að fólk verður að geta siglt hérna á milli. Ég er búin að hitta fullt af fólki frá Nýja-Gunnarsuk sem hefur komið hérna. Það mun allir eftir þér. Stóra bánsa. Tröllinu frá Íslandi. Já. Heyrðu, hérna, þú lítur alveg sérlega vel út núna. Já, ég hafði nú sérstaklega til fyrir þig, sko. Það er svo langt síðan þú séð mig. Já, það gerir ég. Ég fór í hvítaskiptuna hérna. Jæja. Heyrðu, ég er að fara að sofa núna bara. Já. Það er orðið. Segi bara bless. Góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. Heyrðu, við sjáumst sem fyrst. Já. Þú kannski skrifa mér nokkra línur. Það er alltaf gaman að fá smá bréf. Já. Allt í lagi. Bless áttu mín. Segjum það. Já. Já. Góða nótt. Góða nótt. Life is hard, like I always say. But now I'm alive and I'm doing good after the divorce, you know. Yes. It was kind of very hard for me, as you know. Yes. You know. And with 3 kids alone and everything, it was really hard. And then I found out that I have this sickness also going on. Og þörf fólks fyrir sálgæslu vissulega fyrir hendi allt árið. En það alveg greinilegt að þörfin mismunandi eftir árstímum. Yfir sumarið þegar sólin skín og það nægbirta, að þá þörfin miklu minni. Þá eins og fólk, það verður léttara yfir fólki og það verður kraftmeira og það leysir mál sem uppkoma mun auðveldar heldur en á öðrum tímum ársins. Síðan kemur haustið, sólin fer að lækka á lofti og þá byrjar fólk að verða dapurt eða lenda í einhvers konar tilvistarkreppum. Og þetta alveg háð ljósi og myrkri. Fram eftir hausti og fram að jólum þörfin að aukast og ásóknin að aukast í það að fá stuðning, sálgæslu. Síðan birtir yfir öllu jólin og þá birtir í sálinni einhvern veginn líka. En síðan eins og það skelli myrkur á fólki strax eftir áramót og þá eykst þörfin mjög mikið. Í raun og veru þekki ég mjög vel skammdegis þunglyndi, ég hef bara hreinlega lent í því sjálfur. Ég oft mjög þungur á morgnana til dæmis. Að koma mér á fætur þó ég láti það ekki eftir mér að liggja. En ég þekki þessa baráttu við sjálfan mig þegar að myrkrið hellist yfir. Ég held að ég kunni þó orðið töluvert margt, mörg ráð til þess að rísa upp úr því. Þannig að ef ég held mig við þau og gæti þess að hugsanir mínar verði ekki of dimmar, þá líður mér vel.
Það stundum dálítið þungskref að ganga engað inn á mótana. Það ekki alltaf það þægilegasta sem ég geri, ég viðurkenna það. Ég vildi óska þess að það væri stundum léttara andrúmsloft. Við byrjum alla tíma á því að fara með trúarhaldninguna og signinguna minniði og við byrjum á því að signa okkur í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Og þið minnið, maður endar alltaf hérna megin, þeim megin sem hendin er. Ég ætla nú ekki að vera rugla ykkur í rímunu en í Austurkirkjunni hjá grísk orthodoxum þá gera þeir ræðum mitt alveg þveröfugt. En við gerum sér svona og endum hérna megin. Með þar sem hægri höndin er. Þá tek ég stúlkurnar að þessu sinni og við förum inn í kirkju og Óskar tekur síðan strákana og svona skiptumst við á. Það verður að skoða þetta rosa vel, þetta er mjög krítískt. Þetta er allt skoðað, allt svona. Það er ekkert sýnt sem það er ekki. Ég meina þau finna það að það er verið að taka upp. Ég mun tala við þau. Við höfum ekki heimild til þess að gera það. Ég mun tala við þau og tala við foreldrarna líka. Allt saman undir kontról. Svolítið hæflið. Við erum alveg. Ég minnist ekki á það. Já, þetta er alveg ótrúlegt. Já. Ég bara skulle komast upp með þetta. Já, ég er alltaf að verða meira með þessa líka. Stanslaust. Það er allavega ekki mikill sólafriður. Nei. Eitthvað dálítið erfitt að verjast þessu, það er eins og að sé einhverjir menn á bakvið. Karl. Það getur þess vegna verið, það eru allavega einhverjir sem að útiloka það ekki. Það gerist allavega ekkert þeim megin. Nei, ekkert. Já, ég er svona eins og laumufarþegi í kirkjunni. Ég er að segja það. Stundum fæ ég pílur, svona verkja pílur sem alveg taka mig út úr heiminum. En ég rauk svona undanfarið, sko. Ég fengið tvær nætur, já, og miðjan dag alveg, sko, hvalir. Sannarlega hvalir. Ég fór að hugsa mig eftir. Svo er maður að æpa þegar maður rekur tæknar. Það er ekki neitt. Nú var ég heppinn. Ég fæ stera og ég þagna ekki. Geraðu þetta svona léttari? Já. Svona, ég var nú aldrei, ég lærði nú ekki að tala fyrir en 6 ára. Nó. Nei.
bablaði bara eitthvað, ég skildi mig enginn og mamma fór með mig. Mamma fór með mig til Guðbrands í Herðuvíkurskólanum. Nú það, Já, þetta var ekki hægt, það skildi mig enginn. Og Guðbrandur tók mig víst en ég man ekki eftir því, en ég hlýt að muni eftir orðum hans. Því mamma sagði mér þetta seinna, hún hefur farið með mig. Og hann skoðaði mig og ræddi við mig víst, 6 ára patta þarna, 5-6 ára patta. Fór svo með mig til mömmu og hann var víst einn með mér inni, sko. Það lót ekki mömmu trufla. Og sagði, það ekkert á stráknum. Hann bara nennir ekki að tala. Það er ekki byrjaður eftir hálft ár, þá skaltu koma með hann og ég tek hann í gegn. Já. Ég hef ábyggilega, ég muni ekkert eftir þessu. Þá hef ég ábyggilega heyrt hvað þið sagði og orðið svo skítræddur og ég ekki þagnað síðan. Já. Þetta nú út af fyrir þessi góð saga. Já, þetta er nú líka sönn. Já. En svona nú þetta. En það er eitt sem ég ætlaði að biðja að því þú ætlar að syngja yfir mér. Já. Ég ætla að biðja eitt þegar að þið kemur. Ég vil að fólk fá að hlæja í kirkjunni. Ég veit að þú getur það. Ég skal reyna mitt besta. Ég vil ekki að fólk sitji þarna og með krokodílatárum eða hvað það að segja. Nei, þetta er dónaskapur. Og ekki taka þetta með mér. Ég lít til þín sko fljótlega aftur. Og ég ætla að vera búin að lesa þetta þá. Já, en viltu að ég prent út eitthvað sem að gæti kannski notað svo fólk færi að hlæja? Já, eigum ekki að gera það næstu vikinn. Já, þá verður ég vonandi komið með það í lag. Já. Og svo getur við líka að sé það á Facebookinni hjá mér, farið inn í klósurna. Já. Það er einmitt. Þannig að þetta er mjög gott. Ég vonast, minn kæri vinur, að ég sjá þessum oftast. Ég kem bara... Þú hringir, ef þú svangur þá hringir þú. Já, ég kem í næstu viku. Ein spurning af hverju valdirðu Kristinn? Hvernig dattir í huga á sambandi? Við hann, í sambandi við að syngja yfir mér. Það er tvennt. Og honum kemur það ekkert við, sko. Það er, í fyrsta lagi, ég kynntist honum útvarpi Suðurlands og þótti það góð kynni. Svo hef ég aldrei kynnst jafn stóru manni með jafn mikið barshjarta. Já. Þetta er ástæðan, hún er sann. Ég verðist kannski stundum vera dálítið grimmur jafnvel útifrá, þess að þekkja mig ekki. Dálítið stórbrótinn kannski og stórkarlalegur en svona innst inni er ég mjög viðkvæmur og ég er næmur held ég nokkuð. Og það eru einhverjir sem þekkja mig ekki, sem veit ekkert hver ég er og meta mig ekki rétt. En það er þeirra vandamál, ekki mitt, sem betur verð, því ég held bara mínu striki. Það er mjög mikilvægt að vera með hreint hjarta og vera maður sjálfur. Ég held maður leiki það hlutverk best, sjálfan sig. Ég veit ekki hvernig maður ætti að allt hitt er dálítið svona, dálítið, átti einhver hólur hljómur og eitthvað annað. Finnur þið fyrir að fólk dæmi svona át á útlitinu þá? Sko ef ég var að segja hreinskilnislega þá held ég mér reyndar sko, þá finn ég nú ekki mikið fyrir því en ég þykist svona að vita það. Mér finnst stundum svona eins og fólk sé að tala við eitthvað allt annan mann heldur en ég er og fjalla mig með öðrum hætt heldur en ef þetta sama fólk vissi hver ég er þá held ég það svona myndi sund. Kannski, já það myndi svona bakka með ýmislegt kannski. Sko ég verð að segja alveg eins og að
Ég bara segja alveg hreint út sagt að ég hef ekki orðið var við það að að almenningsálitið gagnvart mér væri slemmt hérna á Selfossi. Bara alls ekki. Ég það ég veit ekki hvað allt þetta fólk sem að leita til mín dagstaglega í allskyns vandamálum sínum, dögum og vikum og mánuðum og árum saman. Alltaf nýtt og nýtt fólk. Ég veit ekki hvort að ef ég væri eitthvað ef almenningsálitið væri eitthvað slemmt gagnvart mér þá held ég að það geti nú alltaf að fólk væri að leita svona mikið til mín. Ég get ekki ímyndað með það. En ég hugsa svona að sé bara eitthvað lítill hópur sem að kannski heldur í sig eitthvað annar heldur í sig. Ég held að sé eitthvað svona lítill hópur. Já, drottinn Guð, faðir vor, þú kallar oss með nafni og gleymir oss aldrei. Rita þú nafn þessa barns sem Hildur Lilja í lífsins bók og láta þekkjast þar alla eilífð. Hildur Lilja, ég skýri þig í nafni Föður, Sonar og heilags anda. Heilsurættinni? Já. Það tók sér. Já. En það sem búið að vera hér að, það er ekkert persónulegt eitthvað til mín og Óskar. Nei, þetta er bara vandamál sem að urðu til vegna þess að það var tekin ákvörðun sem stóðst ekki lög og reglur og afleiðingarnar af því. Ekkert annað að Er ekki líka sóknarnefndin líka, hún er kannski ekki alveg að standa sig? Það er best að segja sem fæst, Já, það er best að segja. Hvað þá þegar taka mynd af það? Já, það er nú svona eins og það er. Já, neini. Það hefur sinn gang. Já. Mín. Björgastald. Já. Já, við erum að segja þetta gott. Við heyrumst kannski aftur í bara kvöld. Kannski bara á Skype-inu. Já. Það er gott. Já. Sömuleiðis, ég sakna þín. Bless ástu mín. Bless. Rétt að líta á þetta líka, þetta svæði. Hérna eru heilmikið háaloft hjá okkur sem við erum með líka. Já. Bæg héðan öllu sem skaða kann og tjóni valda í nafni Guðs Föður, Sonar og heilags anda í Jesú blessaða nafni. Amen. Friður sé með húsi þessu og öllum þeim sem hingað koma, hér dvelja og héðan fara. Í nafni Guðs Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Bæg héðan öllu sem skaða kann og tjóni valda. Í nafni Guðs Föður, Sonar og heilags anda í Jesú blessaða nafni. Amen.
það hefur verið hérna gegnum tíðina svona ákveðin nálgun við þá sem eru komnir að handa. Og þeir hafa svona getað strítt heimilisfólki og hérna með að hækka sjónvarp að lækka. Þannig að það eru svona gamlar sögur? Já, það eru fullt af gamlu sögum hérna. En svo sem hefur ekkert verið að velta okkur neitt upp úr því. Þetta var bara að ég hafði samband við. Það var hann Karl faðir, menn hann vildi ekki láta mig í friði með að þarna voru sálir sem þurftu að fá aðstoð, þurftu að fá að komast áfram og bæði mig að hafa samband við einhvern sterkan prest eða hann jafnvel talaði jafnvel 2. En ég taldi að þú verið 2 manna mæki, ég byrjaði á því. Mér fær að líða svo illa út á þessu máli að ég er farin að það fær að gerast það sem að þeir sem leggja einelti held ég hafi alltaf sem markmið að það er að gera viðkomandi einstakling máttlausan. Og sko einelti og eða ofbeldi, og einelti er náttúrulega ofbeldi og ofbeldi er alltaf alltaf að gera það sem verður fyrir því máttlausan, magglausan. Og það er svo mikið að gerast hjá mér núna. Ég er sko alveg að missa allan kraftið í þessu máli og þá kemur þú alltaf ástæðin mín og hérna minni mig á og mamma og strákarnir sko, og sóknarnefndin er notuð aftur og aftur og aftur. Síðasta fundi þá þá bað Óskar lykila skrifstofuna minni á sóknarnefndafundi. Já. Það er svo stjarnfræðilegt sko. Já. Mér veist líka að þú veist staðið rosalega vel. Þú veist, ég er að fara í gegnum þetta skýrslu. Alls staðar sem þú ert búin að sýna svo mikla fyrirstöðu, alls staðar. Það er flestum stöðum sem þau hafa örugglega ekki átt von á. Og þú veist, ég meina, ef þú ekki sýnt alltaf þessa fyrirstöðu, þá væri staða þín allt önnur núna í kirkjunni. Þú væri bara hérna alltaf út á skrifstofu bara og bara hérna í sveitinni eitthvað og... Ég væri sem sagt ekki að sinna störfum mínum, ég væri bara... Já, væri ekki að sinna störfum þínum og náttúrulega þetta lið, þú veist, það náttúrulega vill ekkert bara sjá þig, af því að það náttúrulega, af því að þú veist... Hvaða lið? Þetta er ekki náttúrulega þrátt fyrir manneskju. Já, ég veit það, þú veist, ég meina, af því að þú eru svolítið sterkar stöðuna bara svæðinu, sjálfsögum, þú bara hjálpa mörgum og þú ert svona valdsmannslegur og það vill náttúrulega bara ekkert hafa þig inn í myndinni bara því að þú náttúrulega ógnar Óskari. Það er bara, já, það er Óskar og 3-4 aðrir sem að standa með hann sem að halda því á lofti. Já, einmitt, þetta er bara örfáa menn. Guð Faðir og Sonur og heilagur Andi, varðveiti þig í skýrnarna þinni til eilífs lífs. Vertu þú allt í dauða og Guðstur veita þér hórum lífsins. Friður sem er. Það er alltaf verið að segja við mig þessu fer að ljúka, það verður alltaf leið. Ég er hættur að trúa því. Hvað ætti maður svo sem að fara að gera? Ég vil bara ekki fara með skítinn frá öðrum á bakinu. Nei. Það er alltaf verið að tala um þetta eins og þetta sé eitthvað bara samskiptavandamál eða eitthvað að hjá mér eða eitthvað sálgæslumál eða eitthvað. Þegar þetta snýst bara lög og rétt. Óréttlæti í Jesú nafni og ég bara
Það er að ljótast það, sem til er. Sko, fyrst er að fara eftir lögum og reglum. Svo kemur allt hitt. Og ef það er ekki gert, þá reynur allt. Til þess erum við með lög og reglur. Til að halda saman hlutunum. Halda uppi siðuðu þjóðfélagi. Og við eigum að hafa forystu að fara eftir lögum og reglum. Við eigum ekki bara að gera hlutina einhvern veginn og einhvern veginn. Þetta er bara eitt af grundvallaratriðunum í því sem við erum að boða. Við höldum aftur af alls konar illum öflum og tilneigingum með því að hafa reglur. Öðruvísi getum við ekki lifað í sæmilega siðuðu samfélagi. Nei, það veist mér nú ekki. Heldur betur ekki. Jú. Já, bless. Takk fyrir það, sömuleiðis. Já. Bless, ástu mín. Já, bless. Skila því. Já, bless. Ég fékk mjög erfitt símtal á hann. Halldór er dáinn. Það gerðist mun fyrr heldur en ég átti von á. Ég ætlaði að fara í heimsókn til hans. Nú er ég að fara til konunnar og fjölskyldunar. Svo sæl. Og það er saman. Takk fyrir. Gjörðu svo vel. Má bjóða þér kaffi? Jú, takk. Blessaður og sæl. Það er saman. Takk og blessaður. Það er saman. Takk fyrir. Gjörðu svo vel. Takk. Viltu mjólk? Já, takk. Jæja, þetta var nú aldeilis. Óveð búið, ég átti nú bara ekki vonað þessu svona. Nei. Ég var búin að heyra í honum bara fyrir örfáum dögum. Já, það var bara málað í gærkvöldi, sko. Já. Og maður var að vonast eftir að myndi kannski hressast aðeins. Aftur. Einmitt. Já. Og svo bara versnaði svona í nótt, sko. Það má kannski segja svona að þó þetta sé náttúrulega erfitt að þegar þetta gerist svona hratt að móti kemur að hann þjáðist ekki mjög lengi. Já. Það er náttúrulega eitthvað sem við þakkum fyrir. Takk. Og líka bara það, sko ekki, já, bara fyrir alla, sko. Já, einmitt. Einmitt. Ég er ekki langur. Já, þú er ekki verið með kvalir lengi, sko. Já, einmitt. Hvenær gerðist þetta? Var þetta... Sko, hann vaknaði klukkan 4:30, þá var hann bara svo kvalinn, sko. Öðruvísin hefði verið. Og miklir verkir í fætinum og eins og hann hefði fengið blóðtappa að ég hélt í lunguna eða eitthvað. Já. Og það bara virkaði ekki morfínin sem ég var með, sko. Svo kom hjúkrunarmaður og komið sprautur, sem sagt. Já, já. Já, hann var alveg með meðvitund þegar ég kom inn á 8:30. Já, já. Eða verða 9. Heilsaði mér og svona, sko. Svo var hann bara farinn á hádegi, sko.
Og var hann þá svona kannski í móki kannski fram að því eða svo? Ég er svona frá hálf-11, þegar eftir hann fékk morfínsprautuna, eftir að hjúkrunar teymið kom, eða hjúkrunarmaðurinn kom, þá svona bara fékk hann verkjastillandi meira og smá svona róandi með því. Svo fékk hann súrefni og bara þegar hann slakaði á þá var bara orkan búin einhvern veginn, þá bara kláraðist það stuttum tíma, sko. Já. Rosalega stuttum tíma. Já, tiltölulega. En dagurinn á undan tiltölulega? Alls ekki verið venjulega, sko. Mér sé að ganga meira hérna í gærkvöldi, sko, heldur en stundum áður. Já. Og að gera það sem hann fannst svo gaman að gera alveg frá síðustu stundu að mála. Já. Bara. Já. Mér finnst, verða viðurkenna það, mér finnst aldrei svona þessa dagana skrítið að upplifa þetta að svona eins og næsta kynslóð og undan minni kynslóð sé að fara. Það eru bara 3 á örskömmum tíma á góðum vinnum mínum bara búinir að hverfa. Tengdafæðir minn núna fyrir bara 2 vikum, Jónas Jónarsson, svipaleiti, útvarpsmaður, báðir miklir vinir mínir og ráðgjafar og föðurlegir, og svo Halldór H. Hafsteinsson, sá góði maður sem var mikill og góður vinur minn, og ég hefði viljað tala við hann svo miklu meira núna síðustu vikurnar og mánuðina. Það er eins og þeir hverfi allt í hérna af sjónarsviðinu. Og þetta er dálítið mikið að gerast núna. Dýrmætir einstaklingar sem hafa verið styðjandi, styrkjandi, eru að hverfa. Og það er ekki alltaf auðvelt og ekki alltaf einfalt mál. Það getur stundum verið dálítið erfitt að jarða bestu vini sína. Í gerðinni var Halldór ærlegur, hann var skoðanafastur, það þekkjum við vel sem að þekktum hann, og afskaplega gamansamur maður. Hann var virkur í stjórnmálastarfi og réttindabaráttu launafólks, enda hafði hann mikla réttlætiskennd og var sanngjarn maður. Við vitum öll hvað Halldór gat verið með eindæmum mælskur maður. Hann gat talað lengi og mikið og ákveðið, en það er þeim mun undarlegra kannski þegar við hugleiðum það að hann fór ekki að tala fyrr en að var orðinn 6 ára gamall. Ég bara bablaði eitthvað eins og hann sagði rétt áður en hann dó, og eftir miklar rannsóknir og athugun í Heyrnleysingjaskólanum var dómur kveðinn upp: drengurinn nennir ekki að tala. Og síðan hef ég ekki stoppað, eins og hann sagði sjálfur. Jesús Kristur sagði: ég er upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi.
Af jörðu ertu komin, af jörðu skaltu aftur verða, af jörðu skaltu aftur upprísa. Drottinn minn gefi dauðum ró, en hinum líkn lifa. Dauði Halldórs hafði mikil áhrif á mig. Ég fór að hugsa það sem að skiptir raunverulegu máli í lífinu. Lífið tekur enda og maður á að njóta þess. Maður lendir alltaf í einhverju mótlæti svo sem í lífinu, en þetta er allt sama spurning hvernig maður vinnur úr því hins vegar. Það má alls ekki láta myrkrið ná tökum á sér. Ég trúi því að kjarninn í kristinni trú sé fólginn í einni mjög einfaldri setningu. Svo er Guði fyrir að þakka að allt hefur tilhneigingu til að fara vel að lokum. Velkomin. Rosalega gaman að sjá þig. Þú ekkert breytt. Ekki heldur. Kannski aðeins. Aðeins skrána. Misti ég breytt.